te fiafia e faafeiloai ma faatalofa Samoa i lenei foi vaega o le polokalame. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua o le tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Lenei foi i lau silasila mai ma lau vaavaai atu, malo le soifua. Tatou feiloai foi i le ava fatafata e pei o le tala e fai a Malietoa ma le tama o Sauluana. Ina ua to manu lenei aso i le alofa faasoa mai o lo tatou Tapaau i le lagi, ua mafua ai ona tatou toe fesilafai, momoli mai o lou soifua ma si ou ola, ia, viia le alofa o le Atua. Faatalofa atu le TV Samoa i lenei vaega o le polokalame. Malo le soifua manuia i le mamalu o lo tatou atunuu. Fea lava se tafa o lenei lalolagi o e maua mai lo tatou polokalame ma e faafofoga mai ai, ia faatalofa atu ma le agaga fiafia. Ua maea foi ia o tau faaiu galuega foi o lenei vaiaso. O lea ua Aso Tofi nei, ia, i Amerika nei. Ia, ou te manatu ua Aso Faraile ia Ausetalia ma Niu Sila, ia ma isi vaega o le lalolagi, aemaise foi o si o tatou atunuu pele. Ia, o feau ma tiute sa feagai ai o lavasiga, faiva alofilima sa feagai ai lo tatou atunuu. Ia, e talitonu ua iu ma le manuia mea uma. Tatou tama ma tina matutua, malo le tapuai, malo foi le po o le fala ma ula le iula, ia aua galuega e feagai ma si o tatou atunuu, aemaise o nai alo ma fanau. Paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, faatalofa atu i so o se tovine, so o se fatafaitaulaga, malo fai o le faiva. O le tatalo pea, ma nonomanu i le Atua, ia aua manuia o Samoa. Amatalia le tatou polokalame masani ai le tatou TV, ia e fia momoli ni alofaaga mo tatou tama ma tina matutua o le le mafai ona faagaloina. E galo isi mea, ae le galo o tatou matua. Fea lava o faataotolia ai o maua i gasegase o le tino, falemai po o maota ma laoa, ia, fia taina se pese mo outou. E amata ai lo tatou polokalame ma tatala ai lo tatou polokalame, ia i lenei foi vaiaso. Maua le avanoa e faasoa ai ma le tamaitai ia Lagi Kersoma, Sipina Wild. Ia, luga o le tatou polokalame, ia ua lava news, mea o tutupu i Samoa, ia i lenei foi vaitau. A o le pese lea, fia taina mo outou uma lava, ma le tatalo a le TV Samoa, ia agalelei le Atua, toe faafoi le malosi i le tino ma le mafaufau. Ia, sailiga malosi aua le feagai ai mo tatou aiga ma le mafutaga ma nai fanau. Pese lea, mo outou uma lava. Usi lau faafofoga. Lau. faatalofa atu i paaga masani o le tatou polokalame. O e foi na momoli mai alofaaga i luga o le tatou polokalame i le vaiaso na se i mavae atu nei, ia, malo faafetai. Faatalofa atu TV Samoa i le faletua ia Elena Rong, o le faletua ia Josephine Leota, malo, malo le tauatai i lenei aso i feau ma galuega, o le susuga foi ia Leti Sio, malo le soifua manuia. O Foi Willis, ia, mai Anaheim, Anaheim, California, ia, po o Garden Grove, California. O Sam Johnny, malo le Brisbane, Australia, faatalofa atu le tatou TV Samoa Sam. O le uso ia Isamaeli Salevi, faatalofa atu le tatou polokalame uso, malo le mafuta mai. Sefo Nikolau, mai Papa Toetoe, Aukilani, Niu Sila, faatalofa atu i lau susuga Sefo, ia ma le aiga. O le faletua ia Marieta, malo le soifua manuia tina. Faatalofa atu foi i le uso ia Iosefo, ia o le uso ia Will Atofa, malo le soifua manuia. O le faletua ia Ana Mauga, faatalofa atu le tatou TV Samoa. O Vaimaila Tani, Niu Sila, faasao mai pe a sese atu le faaiu faamolemole. O malo le mafuta mai i le tatou polokalame. O Meia Vito, faatalofa atu. Nisila Laelua, malo le soifua manuia. O le uso ia Hans Webster, ia mai Australia, malo le soifua manuia uso. Le uso ia David, faatalofa atu le TV Samoa. Le faletua ia Faafualaau Fata mai Brisbane, ne mafai ona misi le tatou polokalame, malo le soifua manuia. O le faletua ia Rebecca Ropes, faatalofa atu le TV Samoa. O le Matai ia Asenati Ropati, faatalofa atu tatou Asenati Tuua, excuse me. Faatalofa atu faletua ia mai Christchurch, New Zealand. Malo le soifua manuia. Tonise Nona, malo le soifua. Miti Soli, faatalofa atu le tatou polokalame. Malo le mafuta mai. O Lailelei Tasi, Lalelei Tasi. Soifua manuia Lalelei. O le uso ia Iakopo Aloese, malo le soifua manuia. Virginia Daniel, soifua manuia. Tupou Lile, faatalofa atu le tatou polokalame, faafetai mafuta mai. Celia Maida, o Maida. Faatalofa atu le tatou TV Samoa. O le uso ia Pita Asia, ia malo le mafuta mai tatou polokalame. Faatalofa atu le uso ma le faletua ma nofo alo. O Epifania Harryman, faatalofa atu le tatou TV Samoa. O Faasoosoo Togia, malo le soifua manuia. O J Scrap, faatalofa atu le tatou TV Samoa, malo le mafuta mai. O le susuga ia Asomua, po o le uso ia Asomua ma le aiga mai Australia, faatalofa atu uso, malo le soifua manuia. Ia, manatu o lo o manuia mea uma i lau susuga ma le faletua, ia aemaise o le nofo alo. O le susuga ia Laufafa Perese, Laufafa Perese, malo le soifua manuia. Falefitu Vanderhall, ia faatalofa atu le tatou TV Samoa. Malo le mafuta mai i vaiaso taitasi. O Brian Gabriel, malo le soifua manuia, faatalofa atu. Tala Muaulu, faatalofa atu le tatou TV Samoa. O le foi alofaaga o le TV Samoa i le faletua ia Aifua Likitau, o lo o faafofoga mai ia i Niu Sila, Auckland, Niu Sila. Ia e momoli atu alofaaga o le tatou TV Samoa ia te oe le faletua ma le nofo alo, ia aemaise foi tatou aiga i na itu o le lalolagi o outou afifio ai ma aumau ai. E fia momoli foi alofaaga o le TV Samoa i le susuga ia Afioga ia Lupematasila, ia po o le uso foi ia Lula Lafoga, ia o lo o maua i gasegase o le tino. Ia e tatalo pea, le Atua e toe faafoi le malosi ia te oe le uso. Momoli atu alofaaga i lau Afioga aemaise foi le faletua ia Mele, ia ma le nofo a alo. O le vaiaso na tea nei na mafuta ai le tatou TV, ia, aua e foi fono faale-pulega, ia, i le vaiaso na tea nei. Tusa e 2 ma le afa itula, 3 itula le mea lea ou te i ai, ia, mea sa fai ai le fono a le matou foi pulega. Tusa o la e te i Samoa ae fono i Niu Sila. Ia, ua outou silasila la i le vavamamao o falesa o le Matagaluega a Amerika, a, tai 3, tai 4 itula, lele mai le isi itu alu i le isi itu. A kalaiva, ia, e toeitiiti lava 2 aso o kalaiva foi i le isi falesa. I le mea lea ou te i ai, ia, ma le mea o lo o i ai le faatonu o le matou Matagaluega, le susuga foi ia o ia foi le Saitumua Tafaoalii, ia o le faatonu o le Matagaluega i Amerika. Manaia foi le fono a le matou pulega, i lalo o le taitaiga a le susuga i le toeaina ia Filo Tauaivale, ia, 2 aso o le fono, Aso Faraile ma le Aso Toonai, ia, pue le vaalele le Aso Sa, toe lele mai i San Diego. Fai lava si pisi. Ou te fia faasoa foi lea i le mea lea e drug test a le Malo lea sa fai. Ia, o le mea e liga, e i ai le video na ou matamata i luga o le Facebook, si tamaitiiti foi lea e nofo i solosolo, ae atu le au aoga, o si tamaitiiti sa alu i le lotu, ae atu le au aoga piki ave tuu i Vailele. Se vaai mamao le mea e i ai, ua le avea falesa ae, ia, o le mea faafetai i le Atua, e leai se mea valea e se isi na fai i si tamaitiiti. Ia i alu alu tofu. A o lea na faaali mai e si tama sia ma si ona toalua, ua le maua le video, a sa ou vaaia i luga o le Facebook. Ia, toe o toe momoli, masalo o toatele o outou na molimauina na aumai i luga o si tama i luga o le Facebook. Ae o le mea ou te fia talanoa ai, mea tonu lava lea lea ua leaga ulu ma fai ai o tagata. Mea tonu lava lea lea na saunoa le afioga i le Palemia i le fono a le Palemene. Ua tuai na fai se vaifofo o lenei mea. Lea na fesiligia ai le afioga i le Sao Faapito, tulouna le suafa ia Fiame. Ua leva ona tagi atu tagata ma uona atu le Palemene i ia aso, ae leai lava ma se mea na faia. Lea la, lea la ua toe fofo atu, ia ua fai lava si tuai. Alofa le atunuu, alofa le atunuu. Manatua foi saunoaga a le Sao Faapito lea sa fai, se i ma le aa, se i ma le aa. A o lea e tau atu le faiga o drug test ae against ai ia Fiame. She has a point, but then again, o lea foi faapea mai Fiame o le nofoa e pule ai le itumalo. Yes, e pule ai le itumalo po o ai le tagata o le itumalo e tuu nofoa. Nofoa le itumalo. Ae a oo mai loa i totonu o le Palemene, e pule ai le Palemene. Pule ai le Palemene i le tagata lea e saofai i le nofoa. Mo le faamalamalamaga foi lea i le malu o le tatou atunuu. Sao le saunoaga a Sao Faapito. O le nofoa e pule ai le itumalo, po o ai e saofai ai. Whoever e saofai ai i le nofoa. Ae a oo mai loa i le Palemene, o le nofoa e pule ai le Palemene. O le mea lena e tatau ona faamanino. Ka le fiafia e ese lou alofa ia Fiame. Mamalu foi le taimi na tulai mai ai. Ave i ai le faaaloaloga a le atunuu. Tamaitai muamua. Fai ma Palemia o le Pasefika atoa. Tamaitai muamua lea i totonu o le Pasefika o lea na Palemia. E sina mea na tautau ai Samoa. Aumai lona ata i le $60. A leai lava ma se... E le i manatu i ai Fiame i faaaloalo maualuga na ave ia te ia. Lea la ua tatou maua, e le o se tagata e alofa i le atunuu. Tele mea ua tupu mai. E ala ona ita foi lea o le faatautee o Amerika. There's no such thing e taoto e au a mea la fai lau drug test. E te i a oe ua pigi lau drug test. A le isi lea mea Samoa, e le tatau na o le aufaigaluega a le Malo, e le tatau na o le aufaigaluega a le Malo. E oo foi i le private sector ma tatau ona test uma tagata uma. Fai ni policy a le Malo, pe private pe a, fai ni policy a le Malo, test ai tagata uma. E le ua too late. Ua talofa i le Palemia ma le Palemene ma le Faigamalo, toe tau fofo atu nei mau mea. Tasi lea mea ua corrupt tele ai le Malo. Saofai a taitai sa i ai i lena vaitaimi, ia e le tau faamatalaina. Ua toe po se lilo i le mamalu o le atunuu. Ae lilifa se faamatalaga foi lea, ona o lea ua tulai mai nei mau mea ua tele. Si nei alualu koko piki mai o i Solosolo, ae toafa le aualii. Ua le avea le le lotu ae ave tia i o i Vailele. O le mea, o le agaga faafetai i le Atua, e leai se mea na tupu i se tamaitiiti. A o le a le mafuaaga na ala ai ona fai? Leaga fai ai o tagata solo. Leaga fai ai. Faafetai i si uso ma si ona faletua lea na mauaina le tamaitiiti. E le o se mea faigofie. Alofa ia Samoa. Tatou oo mai le Faamasinoga o Toelupe. Ia, ua tele tala ma upu. Ae ala ona fia pai e, o le faaiuga lea na fai i le amataga, lea foi ua toe fai o le faaiuga e tasi. A o 3, 4 masina o faatalitali le atunuu. Faaaoga o molimau foi e le o mautinoa. Faaaoga molimau tusitusi mai luga ae le o atu le... A o le faaupuga lea na sau, se i sue molimau. Ia, sue la i fea? A o le a mo fai le faaiuga pe a ua le maua molimau? Sila mea ua too much tele le. O lea ua faalogo ua avea ia Vui, Clarence ma a taua mea o le taitaia le Matagaluega o Sulufaiga. E fesiligia e lou taofi. Afai o ana faaiuga ia na fai i le Faamasinoga ma Pulega, a o lea o le a sulufai ai tagata e maua se fesoasoani. Na tuu atu i ou tafatafa, tatou te mafaufau i ai, pe talafeagai pe leai. E mai e le Atua le tali. Let's take a short break. Be back with Langi after this. We shall return. Stay tuned. Ua mafuta mai lo tatou Malo masani, ia le afioga foi i le Peresetene o le Media Samoa, le tamaitai ia Lagi Keresoma, ia aua lava ni tala mai Samoa, aua lau faafofoga. Ou te faatalofa atu ma le agaga fiafia, lau Afioga i le Tausala Lagi, malo le soifua manuia foi i lenei vaiaso, a o tau lamalama faaiu foi galuega o lenei aso. Soifua manuia Tuilaepa. Fa se umi o ka valavala a. Ia. Ka toe maua se avanoa o le ta polokalame ia. Avea ia lenei avanoa ou te faatalofa atu ai, e le gata foi i lau susuga i le Tiakono Toeaina, ia ae tainane foi le paia ma le mamalu o le tatou o tatou paaga masani. Ia faamalulu atu foi ia te i latou ua fai si umi o tafao ia le tatou ia le tatou polokalame atu i nei Samoa ua fafa i lau tele o galuega ma Ia ae viia le alofa o Ieova o lea ua toe maua lenei laolao e toe fai atu ai foi se tatou tala lata atu ia aua ni mea tutupu o mea o le a tutupu foi i le i nei Samoa. Malo faafetai. Tailagi, e moni lava lau saunoaga, ua vaeseuga foi faatoa tatou toe feiloai. E moni a ta feiloai i Samoa, ia ua tele lava le pisi. Ia, ae o lea foi ua faafofoga mai le atunuu, o lea ua tatou mafuta, o le mea lea e pito sili ona taua. O lea ua ou faalogo ua tofia Vui e fai ma faauluuluga o le Ofisa o le Sulufaiga. Manaia lea suiga. Se i fai sau saunoaga Lagi i lea vaega. Sao lelei lava. Ua lua le vaiaso talu ona maea le tautua a le Afioga ia Vui Clarence Nelson ia mai o le Matagaluega o Faamasinoga, ia mo le silafia foi e le tatou paaga. Ia o Vui o se tasi na avea ma Faamasino Sinia o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, ia peitai e tusa ai foi ma faiga faavae o Matagaluega a Malo, ia aemaise lava Matagaluega lea o Faamasinoga, ia e i ai lava ia le tapulaa e a oo loa i ai le tautua, ia po o le tausaga e oo i ai le tautua a le tagata, ia o foi le taimi o le retire. Ia lea la na i ai ia le ia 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 le Afioga ia Vui. Peitai la i le vaiaso talu ai i le fonotaga foi lea a le Palemene lea faatoa uma atu, ia na faalauiloa e le Afioga i le Palemia ua tofia faapitoa e le Kapeneta, pe aise ua tofia e le Kapeneta le Afioga ia Vui e avea ma ma faauluuluga o le tatou Ofisa foi lea o Sulufaiga po o le Ofisa o le Ombudsman. Mo le silafia, ua fai si umi e le i ai se faauluuluga o le Ofisa lenei, na ua faamavae le sa tulai mai foi i le foe mataupu i le Ofisa lenei, ia le Afioga foi ia Tumanuvao po o le Afioga ia Katalaina Sapolu. Ia mo le silafia talu ona faavae le Ofisa lenei, o lea faatoa tolu ai i nisi ua tofia e avea ma faauluuluga o le o le Ofisa lenei. Ma ina ua tuuina mai le faaaliga lenei a le a le Malo, le Afioga i le Palemia, ia na matauina e matauina i luga o upega tafailagi ia le le talisapaia o le toatele o le atunuu o le tofiga. Fai mai nisi ua fetaui ma talafeagai le tofiaina o Vui, o se tasi foi ua loa ona tautua i totonu o Tulafono Tulafono o le atunuu, Faamasinoga, e avea ma faauluuluga o le Ofisa lenei, ma o le vaiaso talu ai na toe fai ai le faatautoga. Ia peitai, ia e le i silafia e le Malo, ua tuvaa ia le Afioga ia Vui mo i i atunuu mamao. O lea la ua toe tolo ai lenei a a le faamoemoe a le Malo mo le vaiaso fou, o le aso 10 la, le aso Faraile le vaiaso fou, ia o le a faatino ai loa ia le ia ia le faamoemoe lenei o le Malo o le faatautoina o le Afioga ia Vui ia e avea ma faauluuluga o le tatou Ofisa o Sulufaiga i inei Samoa. Taulia foi ia Tuilaepa o se tasi lenei o Ofisa ia e sulufai ai le atunuu, latou mataupu faasaga i Matagaluega eseese a le Malo po o le a lava, ia o i lava e sulufai ai le atunuu ma faatino ai laia o suesuega tutoatasi po o independent ia a le Ofisa mo mo aua foi ia faitioga o faapena ona toai atu i le latou ofisa. Ia o le vaiaso fou la lea e sauni atu ai le Malo, ia aemaise foi le atunuu, ia talisapaia foi le tofiga fou po o le valaauina o le Afioga ia Vui. Malo faafetai, faafetai. O le o lea ua tapena itumalo ia e tolu mo latou faiga palota laiti. Se i aumaia se faamalamalamaga faamolemole, Lagi? Tailo mai se isi atunuu, atunuu tetele o le lalolagi pe maua pe le koe Samoa nei e faiga palota laiti. O le mea lea ou te matauina, e pei e oo mai lava le isi faiga palota, Moi lava. O la e lava e fai lava faamasinoga o isi faiga palota ua uma atu nei. Ae sao, e tolu fa ia palota laiti ia ua tapena i le i Samoa nei, ae o le aso vaiaso fou le aso 10, ia o lea ua tau faataunuu ai la le palota laitiiti o le itumalo la lea Safata 2. Mo le silafia, o le tele o palota ia ua uma atu nei talu ona uma le faiga palota ia Aokuso 2025, o nisi na faamavae mai latou foi lele, i latou tofiga faipule mai i mai foi i Vaega Faaupufai sa tauva i le 2025, ia mo le faataitaiga la, lea e i ai la se tasi foi o itumalo i Salafai. Faamavae mai ia se tasi foi po o le foi ia Motuopuaa mai le va i sa aua lea sa tauva tutoatasi. Ia faamavae i totonu o le Palemene ae toe agai e tauva i le lalo o le fua a le Vaega Faaupufai o le FAST. Ia lea foi e le mamao atu foi le faiga palota a le a le itumalo o Vaimauga 3, lea foi na faamavae mai ai le sui na malo mai i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a le Ia, le afioga foi lea ia Taioliuseu Fiti ia faamavae mai ina, ae afifio mai ia toe i Vaega Faaupufai a le FAST. Ia peitai, faaiuga o le Faamasinoga lea ua toe mai ua toe soloia ai ia le nofoa o le itumalo, ia ae toe agai atu ia le itumalo mo le faiga palota. O lea la ua mautinoa sa fata i le vaiaso fou i le aso Faraile, a o lea la ua taoto ai le tapenaina ma faatulagaina ia se aso e faatino ai la faiga palota a le itumalo lea Vaimauga 3, ia ma le itumalo o Falealili 2. Tulaga la ia o lea o lo o tapena ai pei ona fai atu muamua Tuilaepa, e matautia mea o lo o tutupu i Samoa nei, ia nai o faiga palota. Ia lea ua mataulia mai le palota o le 2021, toeitiiti lava uma le 5 tausaga, ia le i atoa le 5 tausaga o falo lava ia mataupu nei i luma o le Faamasinoga. Ia lea ua uma le palota o le 2025, ia lea foi toe amata, ia lea foi la faapea e uma nei le vaega lea e toatolu po o ai se isi o le a toe faapena ona toe minoi. Ia a o le tulaga la o lo o i ai ia le ia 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 i nei sa i le vaega lena i nei Samoa, o le vaiaso fou le faiga palota a Safata lua ae totoe ai loa la o itumalo ia o Fale o Falealili ma Vaimauga, ia o lea e le i aumaia se faaiuga po o se aso foi ia e faataunuu ai a latou palota laiti. Malo faafetai. Ou lea ua malamalama lea vaega. O le a mea ua oo i ai le tufagatupe a Safata? Le 10 miliona lea, Lagi, sau faamalamalamaga faamolemole. Ia, 2024 lea na moto ai le vaa foi lea vaa tau Niu Sila i i gataifale o Safata, ia afaina foi foi mai le itumalo o Siumu. Ia mai lava i lena taimi na amata ai ia fesootaiga ma feutagaiga i le va o Samoa ma Niu Sila i faigamalo. Ae o ananafi le feiloaiga ananafi foi ma sui o le Malo, ia o lea na faaalia mai ai, e mai le 10,000 lea na aumai e Niu Sila e faa e compensate ai ia ia aiga, mataulia mai tupe ia na o tupe o aiga mo aiga. Ia na amata mai le mea lenei o ina ua fai le survey muamua a le Malo e 800 8,000 pe 8,000 ma ona tupu tagata o le itumalo ai i Safata. Peitai ina ua toe alu atu le faitauga lona lua e faamautu ai, ia ua ova ma le 1,000 tagata o le itumalo. Ua lava ma tatou mea tau tupe a. Ua ova ma le 1,000 ia lau o le itumalo, ia amata ai loa ma vevesi. Tele ia faafitauli na tulai mai ma luitau foi. Ae o ananafi lau faamanino mai ai e le sui o le vaega foi lea i New York, ua 6 miliona lea ua maea ona tufa i tua i aiga taitasi. Matau mai, e le o avea foi lele i totonu o se komiti po o le itumalo po o ai, o lea ua tufa i aiga taitasi o le itumalo e amata mai lava i i tamaiti laiti o i tagata matutua. I mean, o se fa, ae o le, e ese ai la mai le tupe le 10,000, a 10 miliona lea e tufa mo aiga, o lo o faapena foi ona taoto le 14 miliona ua maea ona talanoaina e Niu Sila ma Samoa. O le tupe la lea e auala mai foi lele toe faalelei o le gataifale, ia, o mea uma na faaleaga i le ogasami ma tulaga faapena. Ae pei ona taua e le e se tasi foi o poutu o le itumalo, le Afioga ia Tuialetoa, e le gata ai i, e le taitai lava le tupe lea e aumai mo le itumalo, ona o le faaleagaina o le gataifale, ia e fai si umi. Ua iloa foi tatou ua tatou malamalama i mea nei o le aleaga ia ia le aau o gataifale, ia e le se mea pe le 2 tausaga ua uma ua toe e umi le tulaga o mea nei. Lea la e oo mai i le taimi nei, o lo o faapena lava ona faia fesootaiga ia ma fetuunaiga i le va o le Malo Samoa ma le Malo o Niu Sila. Ae o le upu lava ia mai Safata, e le taitai lava le 10 miliona lea ua tufa mo aiga ia, ae o ananafi ua faamanino mai ai mai le 10,000, oi mai le 10 miliona, e 6 miliona lea ua maea ona faamatuu atu i aiga o pitonuu uma ia i totonu o Safata atoa. Ia, a o lo o taoto ai la, a o lo o faagasolo lava i le taimi nei ia galuega a le Malo o le tufatufaina o tupe i aiga. Mataulia foi ina ua sau le faiga, ua tupu le faalavelave lea o lo o i ai le faigamalo a le FAST lea ua maea atu lea sa taitaia e le Afioga foi i le Sao Faapito. Ia, o lea la na taua e le Afioga i le Palemia, le Afioga i le Susuga ia Laauli, mai le 10 miliona lea na aumai, na i ai le manatu o le Malo i lena taimi e aumai na o le 2 miliona e tufa ma le itumalo. Ia peitai ina ua pale mai le faigamalo lea i ai i le taimi nei, ia na talia e latou ia lena faaiuga, ae fai le faaiuga faamatuu uma le 10 miliona mo le itumalo. Ia lea la ua amata ona tufa, 6 miliona la lea ua maea ona tufa i le taimi nei, a o lo o faagasolo pea le tufaina o aiga e le i oo i ai ia le faasoa. Malo faafetai Lagilagi. From my understanding, e a foi e, o lea ua toe fetuunai Samoa ma Niu Sila, pe mea o le taofi ai pea le vaa i o, po o le a se fuafuaga a Niu Sila, ae o lou iloa lea faapea a faapea e taofi ai pea le vaa i o, e maua foi nisi tupe, pe sao lau faalogo. Ia, o le tulaga la na i ai o le tupe, a faapea e taofi ai pea le vaa i o i le gataifale o Sapota, e mafai ona fai le tulaga foi lele e fai ma se mataaga, pe se mea foi lele mataaga e turisi foi lele mo tagata, aua e maua ai la le tupe. A fai le tulaga lena, ia o le tupe maua i lena e patino lava mo le itumalo. A o le isi ua leva foi ona fai ia fetuunaiga e aveese mai le vaa mai o i le mea lea e i ai nei. O lea la e i ai le tulaga la lena i le taimi e taoto ai le tulaga e ono aveese le vaa, ia a o se taimi e aveese ai, e le o mautinoa. Ia e pei ona taua se tasi foi iloga i i le faalapotopotoga a le SPREP, mataulia o le SPREP o latou ia e tumatila i le puipuiga o mea nei o gasami, o mea faasao foi lea i le gataifale. O le umi lava o le taatia po o le taoto ai o le vaa i o, mataulia, o le fai mai ua uma ona aveese uma le suauu. Ia taua le o le SPREP, o le mea lena e le o mautinoa. Pe fai mai ua uma pea, ae o le umi o le taoto o le vaa i o, o le umi foi lena o le afaina ai o le gataifale o lena, aemaise lava le vaega tonu lea o lo o taoto ai le vaa. Tulaga la na o i ai o lo o faagasolo pea fetuunaiga ma feutagaiga i le va o le, aua o le aveesega foi o le vaa mai o pe na sau ai muamua nisi a pepa faamatalaga mai le Malo o Niu Sila, ia e le faigofie ma e le taugofie foi. Ia, a o le tulaga foi la lea, pei e sili ai le sao ai le manatu o le SPREP, e sili ai le taugofie o le aveese, nai lo le tulaga foi lele o le tuu ai o, ia, ma le faaleaga e le gata i le faaleagaina ai o le la vaega o le ogasami. Ia, ae o le a tele foi le tupe alu a Niu Sila i le totogiina o tulaga foi lea o le faaleagaina ma le umi na i ai o. A o le tulaga lena o lo o taoto ai Tuilaepa. Malo, faafetai, faafetai. Malo e lua. Malo faafetai i le faamalamalamaga o lea vaega. Lagi, o le a sau update, o le a se tatou update i le case foi lea i laualii ia na o i Vietnam? Ia, o le vaiaso nei na toe tulai ai ia laualii ia e toalua. E oo mai i le taimi nei, e le i aumaia se update foi lele, se faamoemoega mai nai alo o le atunuu lea o lo o taofia i Vietnam. Pau le tulaga lea na gata ai le faamaninoina mai e le Sui Komesina o lo o i ai nei o le Matagaluega o Leoleo, e le i taliaina e le Malo a Vietnam le talosaga atu a le Malo o Samoa mo se avanoa foi lea e alu atu ai ia se asiasiga i inei mo i laua, ia o se tulaga foi lea o le o se loia e mafai ona tulai mo i laua i o. E le i taliaina mai la e le Malo o Vietnam le talosaga lea a Samoa, ae peitai e le o taofia ai fesootaiga. O lo o faaauau pea fesootaiga a le Malo e ala atu lea i le Matagaluega o Leoleo ma le Ofisa o le Loia Sili mo se avanoa a fesoasoani foi mo nei alo o le atunuu. Ae i nei lava ia i Samoa, e moni lava o lea o lo o taofia ia i laua i Vietnam, ae ma te manatua lana e le i ua fai si umi le i se ta polokalame, e i ai se osofaiga a leoleo na faatino i le masina ua tuanai, lea na taofia mai ai i totonu o le vaalele o le atuua le atunuu ia nisi foi o lo o masalomia e connect agai o le faalavelave lea na tupu i Vietnam. E toatolu la i latou taofia mai e leoleo, ia o se alii ma lona faletua, ia ma se tasi o uo lea na taofia mai malae vaalele, na tulai uma la i latou i le faamasinoga i le vaiaso ua tuanai. Teena uma e latou ia moliaga ia o lo o tuuaia ai e mai le Ofisa o Leoleo. O moliaga la ia e aofia ai le tuuina atu i le i leoleo po o i latou fai suesuega o faamatalaga sese ma le faia lea o ni o ni o ni soligatulafono faaalatua e ala lea i le taumafai foi lele e bribe, e totogi ia le ofisa, se tasi o ofisa foi lele o le o le immigration i o ma le vaalele. Toatolu la lea o i latou lea la na valaau i lalo o le faamasinoga faaitumalo. Teena uma e latou moliaga ia, e tolu, tolu moliaga o lo o molia faatasi ai latou. Ae o le moliaga la o le money laundering, lea ua toe ave ai la aualii ia e toalua i luma o le faamasinoga maualuga, lea la na valaau i le vaiaso nei, 30 moliaga o le o le o le o foi lele money laundering po o le auina mai o tupe palapala foi i auala faasolitulafono i totonu o Samoa. Lea la e mua ona tulai ai le Aso Gafua i le faamasinoga, ma e le i faia foi la se la tali, a lea ua toe tolopo ia le mataupu i le aso. Oh, sorry, ua teena i laua moliaga, ae e ua te, ua, ua le taliaina e le faamasinoga le la talosaga lea na tuu atu, e tatala i laua i tua, aua o le taimi nei o lo o taofia lava i lalo o le vaaiga o leoleo, ae lea ua tuu le aso 13 o le masina nei e toe valaau ai le la mataupu ma valaau ai loa le sailiiliga o le la mau lea ua tuu atu po o le talosaga e tatala i laua i tua. A o se tasi lenei o mataupu Tuilaepa o lo o faapena ona faateia ai le atunuu atoa, ona o le tulaga foi lea o le o mamao o nisi o alo o le atunuu e faatino lenei faalavelave i atunuu mamao, ia lea e maua atu ai. O lea lava faagasolo suesuega a leoleo i le taimi nei i mataupu nei, ma o lea foi ua maea ona freeze le tatou faletupe i accounts a i latou lea e aumai ai tupe mai fafo, aemaise lava la i laua ia o lo o taofia i Vietnam. O lea foi ua oo le suesuega mataupu nei, po o fea tonu le faletupe, aua e foliga mai e le se faletupe foi lea e pei o le ANZ ma le BSP, ae pei o tamai fale foi e Money Express foi lele le e aumai ai tupe tai pei o le Western Union. Pei la faletupe faapena lea o lo o agai ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo i le taimi nei. Po o fea tonu le ia kamupani laiti nei o lo o sa agai mai ai tupe la nei i totonu o Samoa. Malo faafetai. E sao ai le saunoaga a le Tama Aiga mai Atupua. Kākou le i ai fale kāmea mai kupe kai, mai telimane ngā ka kākou i nei Samoa. I Atu ngā ve'e le amataga o le tausaga nei lea faatoa aveese ai Samoa mai luga o le blacklist foi lele a le EU. Ona lava o le tulaga nei, ia lea la ua toe maua mai foi, o lea foi ua toe maua ai i na tupu mai loa le faalavelave lea i Vietnam, vave le gaoioiga a le tamaitai Kovana ma le ma le faauluuluga foi o le Matagaluega o Tupe. Ia faapena, o lea la e maua ai loa ma taofi loa ma freeze ai loa ma account ia i totonu lea e sau ai la ia tupe i totonu o le atunuu. Ia o le taotoga lena o lo o i ai mataupu po o le a le tuga le faalavelave na tulai mai i Vietnam. Ia ae ua tulaga foi lea ua pei ua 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 tele le alofa foi lea o le atunuu ona o laua nei o lo o ia, e vaai foi i ata na faaali mai i luga o upega tafailagi, ia o se tulaga faanoanoa foi lea i aiga a o le atunuu. Ia, ma avatu ia mataupu nei, lea na oo lava ina ia na faatalanoaina i totonu o le Palemene, ma mafua ai loa ona fai nisi o fuafuaga a le Palemene ua faataoto nei. Malo faafetai, faafetai Lagi. Ia, o tama sese lava, o le atunuu sese lava lea e tupu ai ia mea. O Vietnamese e le mess around na, ia, a o latou eleele foi e pule lava latou. Ia, e oo mai lea lau fesili mulimuli Lagi ma le agaga faaaloalo. O ai ua fai test a o ai e le i faia drug test a le Palemene? O lea na vevesi nei. Ma amata ai lava faiga test. Amata ai lava faiga o tagata e le i test ina le aso lea na faatalanoa ai, na o le Kapeneta ona na malolo loa le fono a le fono i le aso lea, agai mai loa le Kapeneta e fai le latou fono masani. Ia ae gasolo ia foi nei ia sui faipule e faatino latou test, e leai nisi na tetee i le test. Le tulaga lena agai e matauina lava foi le pei e e faatalasua foi lele i faipule, ia lea lava na agai i o i le faatino a latou test i le Ofisa o le Fono. Ia le foi la ua faasolo ia test i totonu o le o Matagaluega a Leoleo. Mataulia foi Tuilaepa ina ua launch ia le ia le poloketi lenei a Malo, o le afioga lava i le Palemia, afioga i le Susuga ia Laauli, ia ma le afioga i le faipule mai le itumalo Faasaleleaga 5, o i laua ia na muamua lava test i le aso lea na fai ai le launch. Fai foi le ma faataitaiga ia na matou liolio foi lena aso pe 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 aumai le test pe a, ia na aumai test a le afioga i le Palemia ma le ma le afioga i le i le sui faipule, o ia foi lea o le o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo, ia e positive, ia e faatalasua lava, ia la na faataunuu lava, ia o lea foi la na tou matau le vevesi i totonu o le Palemene i le tulaga ia foi lea i le afioga i le Sao Faapito. O le a le mea e tupu i le faipule pe a sau le test e positive? Le tulaga foi lea na manino lava le fesili a le afioga i le Sao Faapito, o le a le mea e tupu? Pe tuli, pe molia au ia e le faipule i le i le Tulafono, ia pe soloia le nofoa o le o le faipule. Ia peitai, e i ai le tulaga na oo i ai le faatalanoaga i lea aso a. Ia ae pei o le tulaga sao ia i i, ona e leai pei ona saunoa foi le afioga i le i le Sui Komesina, e leai se Tulafono e limataitaiina ai le faatinoina o lea vaega, peitai, o le ogaoga ma le tulaga maualuga ua oo i ai le ia ia Samoa. Falaau ma saina i totonu o le atunuu, o lea ua manatu ai le Malo ua tatau ona fai se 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 a foi nei, fai se fofo o le mataupu lea ua mai ai le Palemene. Ma o lea foi na tulai lava le Afioga i le Palemia ma faamanino i le aso lea, o le a tapena le Tulafono ae le taofia ai le mea e tatau ona faatino. Ia, lea lava la na faatino i le aso lea le faia o o o test. Pei ona fai atu, e talasua faipule ma agai i, ia na faatino lava, e leai se isi na tetee foi lea i le tulaga o le faatinoina ona autasi uma i latou o le mea e tatau ona fai, a o le faafitauli, e leai se Tulafono e limataitaiina ai. Aua e sao ai foi le Afioga i le Sao Faapito, e tatau ona i ai se Tulafono ia faamanino mai ai, a maua oe positive, ia ua molia oe i le Tulafono. Ia o lea faatoa tapena le Tulafono a Samoa e faatino ai ia le ia le tulaga lea, ae ua faagasolo lava ia le faatinoina o test. E malie foi lele atu le epa, e pei e e faitio nisi o le o le Malo ona o le tulaga lea, aisea o le a test ai na o na o tagata faigaluega a le Malo, a ua le test uma tagata faigaluega e oo lava i le private sector. They have a point i le tulaga lea. E aua e pei e foliga mai la mafuli na o tagata o le Malo, ia ae le iloa pe toatele atu le private sector o lo o faia ia Tulafono. Ia, o tagata o lo o i ai nei le matou mataupu na e test. Ia ma se i siaki ae le kou vaega te ao se ni. Malo faafetai. Tatou o mea o lo o tutupu i Samoa nei. Faafetai tele Lagi i le faaavanoaina o taimi. Ia e faamalie foi o le tuafafine ona faatoa toe maua se tatou avanoa. Ia ua tele lava le pisi, as you know. Ia ae faafetai, faafetai o lea ua ta feiloai ma faasoa foi aua le mamalu o le atunuu. Ia, o lea ua Aso Faraile outou, ia lea Aso Tofi matou, ia ua maea foi galuega a outou i ina. Faafetai ma viia le alofa o le Alii. Ae tatou faatofa maia le tatou atunuu ona ta faamavae lea. Lagi ma le agaga faaaloalo. Ioe, faafetai tu, faafetai foi Tuilaepa mo le avanoa sa ou fai si umi, ia matau atu foi i luga o nisi o ta polokalame, ia o lo o tuusili foi nisi po o le a le mea ua tupu i le ta polokalame. E se, po ua su taua ua le ta le toe talanoa ai, ia ae leai, ia o lea ua toe maua le ta fesootaiga. Ia ma toe faatino ai foi ta polokalame, aua foi le taulogologo o le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona faafofoga mai i itu e fa o le lalolagi. Ia, e pei ona e saunoa, ia tatou e feiloai faiaso le alii. Ia, faafetai. O lea ua fai le ta polokalame i le Aso Faraile ae le masani ai. Ia, fai fai mea faasolo le vaiaso po o le a se aso lelei e toe fetuunai ai le ta polokalame pe ta faaauau i lona aso mai le ia lenei taimi. Ia momoli atu le faafetai, ia soifua ia le mamalu o le tatou faafofoga i lenei taeao. Faafetai lava Lagi, faafofoga le atunuu, faasoifua ia, manuia le toega o lenei vaiaso, tatou feiloai i le vaiaso fou, faafetai lava, soifua. Soifua. Faafofoga le faasoa mai a le tamaitai o Lagi. Faafetai foi ua maua le avanoa e toe feiloai ai ma le tausala, ia, aua le faafofoga a si o tatou atunuu. Logologo puialii pea le mamalu o le tatou atunuu, ia, aua lava le mea o tutupu i Samoa. E ese le malie ma le tele o nei mau mea tutupu mai. Ia, o le uiga o lau faamatalaga foi lea, ia, o lea e taumafai le Malo e maua se fesootaiga foi lea pe mafai ona aumai le case o le aualii foi ia e toalua lea e loka i Vietnam. Ia, pe mafai ona alu se asiga. Po o le a le finau a tatou, e pule lava Vietnam o latou laueleele na tupe, pe le i fasiokia se isi o lea foi atunuu, ia o laueleele o Vietnam lea na tupu le mea. Lea foi la ua alu i ai taumafai le Malo. A o lea lava e le i maua lelei le case lea o Sekaulelea ia Tuau vaeane le paia o aiga. Faafofoga mai, tulou le paia o aiga. Lea lava e le i maua lelei le case o fai si leva. O le upu foi o le a faataaloalo ai a faapea a ua le fai le mea e tatau ona fai. Ua tatau ona fai le case. O isi foi faamasinoga ia e sosoo mai e uiga i le case lea, relate i le case lea, ua leva ona tatau ona fai. O la foi o le a ave Sam e faanofonofo ai lava, a ua le faasolo faamasinoga. Afai o le case lea o lea e vevesi ai le atunuu, ua tatau ona ave i ai le faamuamua. Ua ave le faamuamua a le faamasino ma faamasinoga. Se i mapu le atunuu i nei mau mea e tutupu mai ma tala feaveai. Si nei atamai Samoa, e faafefea le maua e tonu o nei mataupu. Sao ai saunoaga a le uso ia Savea le ia tau. Ua corrupt tele Samoa. Aemaise taitai o le atunuu. O lea sa feagai ma le vaitaimi lea. Ah, koe foi lava sau tala i tua i le mea lea. Lea na na aumai le tusi foi lea na warn mai le tagata ia Fiame. A o tulai mai Fiame. E fai se fuafuaga ia Samoa ma le truck ua maua ai. O nei mau drugs, o nei mau so o se ituaiga mea ua leai ma se mea na faia i ai. Leai se mea na faia i ai. Na o le falepuipui o tagata, ae leai se aikia e taofi ai le mea. Lea la ua tulai mai le faigamalo fou, e taumafai atu. Taumafai atu. Tatou talia lupe mau. Tatou talosia foi le siiga gasegase a le tama o le atunuu, Susuga i le Laauli o le Malietoa, le Afioga i le Palemia tofia o Samoa. Tatou tatalo, ia maua le malosi, ia aua lava galuega e faafeagai ai aua si o tatou Malo. Mai o kou tiga, faafetai ia outou ma le tou foi pitolaau tiga uma o le atunuu ma le lalolagi. Faafetai i le outou o le pae ma le auli. Fai pea se fautua lelei, ia aua o tatou tama leaga ua tele tele faaosoosoga aemaise lava Samoa. Ta atu le pese lea, tulai mai, oe le tina, o oe le taupou, o oe o le auro, tulai mai, fai sau saasaa e faagalogalo atu ai nisi mafatiaga, ia aemaise o le stress o le mafaufau i le tele o nei mau mea ua tutupu mai, aemaise o le faalogogata o fanau. Ia, tulai mai fai sau saasaa, pa sau ata, ia, faauma ai foi lenei aso. Pese lea ma outou uma tiga o sila faafofoga. Stay tuned. We shall return. Malo lava le onosai. Afai o faamanatu lou aso fanau foi i lenei aso, po o lenei vaiaso, po o lenei masina, e momoli atu alofaaga o le tatou TV Samoa. Ou te le aso fanau lea ou te iloa o le aso soifua o le uso ia Talai Ropati, ia po o le tofa ia Tapuala Ropati, ia e momoli atu alofaaga o le tatou TV Samoa. Ia, tatalo masani a le TV Samoa ia te outou uma o lo o faamanatu outou aso soifua. Ia, agalelei le Atua, o ai pea nisi aso se tele, maua le malosi e tautua ai pea, aemaise o mafutaga. Ia, o tiute ma tofi ua valaauina ai, tatalo i le Atua e maua pea le malosi foai nisi aso se tele o lou soifua. E momoli atu le agaga faafetai foi i le uiga o lau tala leaga o lea ua tele lava ina tau misimisi au polokalame ona o le tele foi o le pisi. Faafetai tele i nai uso o lo o faia pea le faiva o le tautua. I totonu o Amerika nei, ia le uso ia Tuilaepa Faafetai Sua, ia aemaise foi ia Andrew Sua, Andrew Sua mai Utah. Malo faafetai galulue. Viia le alofa o le Atua o lo o faaauau pea galuega i lea aso ma lea aso, aua le tautuaina o si o tatou atunuu. E faatalofa atu foi ma ave le agaga faafetai i le Afioga ia Leiataua Savea ma le Tanoaava, ia po o le Gagaifo Faiva, o lo o tautua pea i aso uma, i aso uma. Malo fai o le faiva i lau Afioga Savea, malo le tautua. Faafetai foi mo alofaaga momoli foi mo nisi foi o vaega o le tatou au faasalalau. Ia viia le Atua, o outou o tama matutua feagai ma le faamoemoe ia aua si o tatou atunuu. Le uso ia Turisi, si ou uso ia Fonti, malo tautua. Faapea foi le Radio Samoa ia mai Niu Sila, faafetai, faafetai le tautua mo si o tatou atunuu. Ia, tautai ae, ia, malo fai o le faiva. O lo o maualuga pea le lau tautua o outou ia tama matutua, aua le faafofoga a lo tatou atunuu. Maua lo outou malosi, ia ma i tatou uma, faaauau ai pea o tatou galuega i feau ma galuega ua valaauina ai tatou. Samoa, lau tautua na mo oe i lenei aso. Ia, talitonu tatou toe feiloai foi i le vaiaso fou. Ia agalelei le Atua i faaauauga mo toega o lenei weekend. Ia, momoli atu lo outou soifua i le aso, le aso Sapati e pei ona masani ai, ia aua se viiga o le Atua. Ia, afai foi ua sala le gagana i lenei aso, ua le tautamalii foi i lau faafofoga, ia e matua atu i ina se matou tala. Poto lava le tautai pei lava o upu a le atunuu, ae le atoa atu i lona sa. Faamagalo lau auaunaga pe afai ua le talafeagai ma lau faafofoga. Feiloai i le vaiaso fou, Tuilaepa lenei ma le TV Samoa e pei ona masani ai. Faasoifua ia lou atunuu. I love you my Samoa. Soifua.